Kuriani tuhatta nahi naholongan di tuhatta Yesus Kristus. Lasitu tudo rohana mimacakon haroromuna. Di bagasan holong ni Yesus Kristus Tuhan tai. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Anggiat ma di parsaurotta sadarion. Makorhon lasni roha dohot dame. Di bagasan ngolut tabe. Tahu hasangapon di tuhatta Yesus Kristus. Atong tapahohoma martamangiang mahita di bagasan rohat tabe.
Tapujima tuat tapat dingkan basai marhite edde nomor 10 pitu ayat sadaro ditolu. Rajana tumimbul si gonggomi hami jalo pujian ami dengan ibas samdo pangoluhon sahami saya apoi pargogoy hami mangendehon sangap mio Tuhan sai dipuji langit jadi-jadianmu saluhut pamahenanmu parsinondang bolong namar pamongkuri oh Tuhan do dipuji Bulani bintang pe kono pinujina doho sinondangan doho dotoniku tukapi adopan di abang sami oh Tuhan nang sude dong aku nasa ngamarhosa puji onado Jehovah sai mokong nasitong volande bakpapa dosi puji Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nama nopalangit dohot tanoon. Amen. Puji ma Jehovah, hamu ale aka suru-suruanna, di begesiod doi, jadi marlas ni rohama, marolop-olop ma akka buru ni Juda, ala ni panguhummu ale Jehovah. Jehovah do raja, marolop-olop matanoon, marlas roha ma pulo-pulo akka nalani. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, nama nodangi ganup jolma nadi portibion, sodakom mabuhim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, sai rajai mahami, asa unang manibil hami siad dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patok
tong marohanami, marhaporseaot tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian Kurina parari Kamis.
Marede mahita sian bukit dia nomor 140 ayat sada dohot ayat tolu. Gir mahamu malogusude nahum nabegu manjuadope dihatani Jesus nasangat tokong sakap na patulus di portibion rado di burju hatana sude Simon ang kamu bayon amusen ibanado raja natong monangi torope alona sumurut koi. Tabige mahatani debata epistel turpuk tuari minggu paupaton dung Epipanias imana tersurat di Hebir biddu 2 mamuka sian ayat 14 tu ayat 10 walu songon nasomal tajaha mamar soring-soring songonon mahatani debata ai songon dakdanak partohap dimudar dohot disibuk gabe suman dodohot ibana partohap disi asa marhite-hite hamateon ni dipasohot ibana sibolisi namar huaso mabayan mate asa dipalua sasudena pinarhato ban ni biar ni roha managam hamatean sa leling mangulu ay apala akka suru-suruan di sarihon poparen ni Abramido alani ikok gabe dos situtu ibana tu aka anggina asa gabe para siroha ibana jala situ kanimalim haposan maradopon debata lao pasaihon akadusa ni bangsoi rap mahita madjaha ay itap naung marsitaonon ibana di natarujuni haurupan ibana do akka natarujuni ido sahatna martua maakka no bege hatani debata nau peopsa jala namangula hossa amen. Tabege ma ende puji-pujian sian punguani na Naomi.
Mari demaita sian bukit de nomor 424 ayat sada dot ayat 4. Suarani tondi itu hatai Jojo di laosi ditulakoi Sai tanda jeamu au baroham Napoto Tuhanmu si sesa dosa Tarsorho mardosa manut lomo Tunggunan datati saya lorakam Topakon Tuhanmu margogodoi Anesa pamanung sude dosami Hamu akadongan nahi naholongan di bagasan goarni Tuhatta. Tapa conok matu di bata di bagasan uduk niroha. Tatopoti ma dosatta tu di bata amat tai. Jala tapangido matu ibana di bagasan goarni Tuhan ta Yesus Kristus hasesaan ni dosatta marha hohomon mahita. Martangi yang mahita. Ale amanamina di banua gijang nasun badia. Dang tamahami rotu adopammu. Ay naguk dosa dohami. Pikiran nang rohanami say manibil dosian hasit tongami. Alay hinorhon ni asini rohani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Ubahen tarbahek kami. Rotu adopammu, mangido hasesaan ni dosa dohot pangalausion nami. Urupi jala asi maroham dihami, sesa masude najat sian hami. Jala jakom mahami gabe anakommu. Ale tondi perbadia, sondangi matondi nang pikiran nami. Asa terbaen hami, mangulahon na hobar tulomo ni roham, jalagabe anakmu na burju hami, makatidakkon Yesus Kristus, Tuhan jala si palua portibion, amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sisaan ni dosa, molo tatopoti aka dosatta, haposat do ibana jala bonar, manesa dosatta, jala paya sok kita sian nasa hageduhon. Hasanga pomadi debata na digijang. Amen. Tabigema ende puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Marede mahita sian buket de nomor 210 ayat sada dohot ayat 4. Olan Yesus dohu bandong aku, ay ibana hasona kona. Ikon say toktok tiur lakaku, molora pon Yesus ya Allah, molora Yesus ya Allah, Yesus tokong haporusaku, arbadot hamoluaki, nangkot diku nampe pamataku, upasatu tangan naik, upasatu tangan naik. Tatangihon ma patik ni debata, patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo natorasmu, asa martuaho jalaliling mangulu di tano, na nilehon ni Jahoba de Batam diho, patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unang ho olo, maka tidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu, ido sahatna. Rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhan marede mahita sian buket de nomor 210 ayat sada dohot ayat 3. Tau haposan Tuhan Yesus alam riporsan dosa kai atanang damena forsea di hatanai hatanan damena anguluani akana forsea di hatanai Guru divana sudetanon sin
pongot tulomonai. Taha tidak maha porseautai, songon na hina tidak ni longatta saha porseaon di portibion, rap madok mahita, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, nama nopalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tidumuon ni si Maria, naga begabean sienton di parbadia, andorang soha bubuhan, ido tu hatta, nama naon demirnit, di panguhuman ni silatus, nama te terpajal lo ibana di hau pinor silang, jala tuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana pai mamolak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan hela Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni alak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Neng manumunumu hatani debata maret de mahita sian buket de nomor 110 pitu ayat sada 1 ayat 3. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha,
Imana mangaramoti, ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Di damang dohot dainang na hinahulungan di bagasan guarni Tuhata, Tuhan Yesus Kristus. Di mingguta sadarion, naeng tabigi mahatani Tuhata, imana dienet sian pesalmen 70 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat paunopon, dohot sada ojahan nama jauhot di bagasa tikion, Jahoba do partano batoan, dohot jala haporusatta. Jahoba do partano batoan, jala haporusatta. Songnumma hatani Tuhatta disi tatangihumma. Marhaporusan tuhodo au ali Jahoba dang tagamon murak ahu saliling ni lilingna. Sai luahon maau marhite-hite hati gorammu. Jala palua au, sai paeleng ma pinggolmu tuau, jala urupi au. Sai homa gabe partano batoan diau, tau ingang nan bongotan toktong, nunga pola di perbagaho urupammu au. Ai hodo partano batoaku, jala haporusakku. Ale de bataku, sai palua maau sia tangan ni parjahati, sia tangan ni pargeduk, dohot si bahen gugu. Ai hodo pakirimokku, ali Tuhan Jahoba, nalom ni rohaku, sian siete tehokku. Naung mangusade tu hodo au siap bortian, hodo si parmudu au sian butuhan ni dainang, sai hodo toktong pujiokku, ido sahatna. Di damang do dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata, Tuhan Yesus Kristus. Molo disukun tuhita nuaing ganup marsada-sada, jalai kota lusi, songnom ma suku-cukunna. Hira-hira di bagasan situasi nasongo dia dohita lebih akrab, lebih dekat, lebih bergantung tua dopan ni debata, di tonga-tonga nilas niroha, manang di bagasan arsak niroha. Meluaka ibu-ibu, dia do. Biar sang roha, tohore. Dia ke ama? Setiap saat. Ido te. Atong marsak mahamu terus, asa martangia kamu terus. Aina madohono debah. Dai rohamu naeng. Alai dangina naik kudoko di bagasa tikion, alai hamaolon persorion, namasa di bagasan perngoluonon. Itu adalah salah satu momen yang paling indah untuk mengalami kuasa dan kemurahan Tuhan. Alana dang adong nguluon na so adong hamaulonna dohot persorionna. Baik peinuaeng sian dak danak, sahatu remaja, pemuda-pemudi, orang tua dohot lansia. Buha, ong dope pergumulanmu dia ka amang inang lansia? Ong dope? Godang. Nggodang kong naik pergumulan ni lansia. Buasa, alana lansia begitu akrab dengan kekurangan. Nga hurak perningotan, hurak perbinegian, adope, hurak pedaian, hurang gogo, sudah mah hurang di sini.
pergumulan deh, persoriot deh, di bagasan nguluan. Jala baik pe padita, baik pe penatua, baik perwas, pasti do sudah hita, adong aka pergumulanna, adong aka hamaulonna, adong nang aka persorionna. Jala awi yakin, sudah hita naro di bagasat tekion, pasti memiliki pergumulan atau penderitaan di nguluta ganuk marsada-sada. Na malo-malo do hita manipan sahit tayate. Ini ayat cugari dang marameka bino kita sejabu naking anu sude ida onon uru bohyo karitik sude alani hama olonon ala yalu ngambar bada balisti pita bagai biri bonding bener sudi wajah nuaing baga minar puji Tuhan haleluya teh ini adong do ya sada perjumpaan nami do sada anak Tuhan tahun 2018 di Korea Selatan. Waktu ketika saya berkhotbah di gelombang pertama, jam 6 pagi, ketika dia melihat di ruang informasi, dia langsung masuk ke konsistori setelah selesai ibadah itu, dan dikatakan dia seperti ini. Saya terbuka hati saya untuk menjamu Bapak yang datang dari Indonesia untuk bersama-sama makan siang. Duk saya hai makatatai dohot ibana, keluar ibana saya konsistori, langsung pendetanya mengatakan seperti ini. Inilah jemaat kita tersukses di Filipina sebagai pengusaha. Jala perpuluhan di mana per bulan dapat menanggulangi 15 penginjil yang ada di luar daripada Korea. 15. Ini do. GKP sebalga dangang dope diutus penginjil manakturia. Diutus pe tu suku anak dalam macok do songoni dang binoto songo di arah nunwai. HKBB sebalga paling dope itu hal dikirim tu Afrika na baru kan? On hola pribadi mana 15. Jadi ketika didokon peditai songoni langsung ada di pikiranku berarti dialah orang yang paling senang, paling hebat, paling enjoy. Ini pikiranku dah. Orang sukses kan? Iya. Jala mulu ibadah di gereja on, di Subuk Guarna, sehali kebaktian, baru sampai 2000. Jadi bodoh laki kebaktian sampai ono pali sadari. Berarti kan sampai 2000. Lalu, dung selesai au berjamita di gelombang kedua do gelombang ketiga. Selesai mah tugasu, diajak memahami na manganon. Alenggo dipikir aku otomatis dia adalah orang yang tidak ada masalah lagi. Apalagi seperti ini dapat dia memberikan yang terbaik kepada gerejanya dan juga kepada hamba Tuhan yang melayani di benakku itu. Jadi ketika pas di acara mangani, bahkan sebelum ni alang do pisepanganonon, madokata may mana saotik. Saya akan jujur berbicara di depan pendeta saya, terutama pendeta yang datang dari Indonesia. Saya dari segi dunia sudah sangat makmur, itu dibilang dia. Dan ngadong nasubui be dapo tahu. Atasoni mana yang hatani mana jo pawanok sukses ibana kan? Alai di tonga-tonga ni kesaksesani, di tonga-tonga ni keberhasilani, di tonga-tonga ni kemapanani, dia memunculkan satu masalah yang tidak bisa dibeli dia, yang tidak dapat dibayar dia dengan uangnya atau dengan miliknya. Ido koni mana ma, adong pergumulan di mana sada, na subuhi terjawab di mana do nilai ni haportibionon. Ahamai.
Fatima. Payah tidur malam. Insomnia mana? Beh, ina roh aku memang nahu masjid di ngulun na subuh mamudu mate. Ni putar tu kiri, ni putar tu kanan, meret ke atas, meret ke bawah, tong dang bui modom, bahati tido kan? Jadi mana mak? Ini baru kali ini saya ungkapkan di depan pendeta saya dan juga Bapak Ibu yang datang dari Indonesia. Saat ini nanti sebelum makan, saya mau memohon supaya semua hamba Tuhan tumpang tangan kepada saya. Supaya saya bisa tidur. Sudah 3 tahun saya nggak bisa tidur katanya. Coba, adong ison na insomnia, mang na Fatima. Segala bentuk pengobatan dunia sudah dilakukan dia. Bahina roh aku mak, sedangkan namora jongpe, adong dope masalah na, apalagi mak. Tuh kejang-kejang mati. Iya. Nanai kuroko tuh hita di bagasan tikion, tidak ada manusia itu atau kita yang hadir pada saat ini yang terlepas dari masalah manang persorion di bagasan Parngulunon. Tapi mengapa Tuhan mengizinkan itu? Masa di paluas debata hita masuk tu persoalan, masuk tu pergumulan, masuk tu persorion. Tidakkah Tuhan itu maha kuasa? Dangadong nasotar patu pada batain nado. Halaina naik tabereng di si tanpa ada masalah, tanpa ada pergumulan, tanpa ada persoalan di dalam kehidupan kita. Kita tidak pernah dapat mengalami kuasa Tuhan nyata di dalam kehidupan kita. Di masalah hamaulonido sasitong na mabaik kita semakin jonok tua rupan ni debata. Ay mulu gudang hamauloni pergumulan ni kabur sampai tangis si bertangyang. Itu teh. Sampai keluar nomor 10 saya dai. Ibadah Tuhan. Ayang gue coba lancar-lancar nguluon. Unang mak berminggu be urasa ulun ma tu si bia-bia lao. Nah, itu kan. Berstagi namai. Alai mulu di bahasa persoalan ini betul-betul kita dituntut dinggiring kita semakin bergantung kepada Tuhan. Gina pala usukun nakit di awal nai. Hira-hira di dia do hita unggodang roh tu debata dilas niroha do manang di arsak niroha. Apa yang rata-rata kita bangalusi di arsak ni roha. Alai di bagasan tikion di hamuna amanami dohot inanami. Molo songgo pita jala molo sorang di bagasan ngoluta hamaolon dohot persorion di bagasan tikion. Suku-suku di bagasan obason hira-hira bukado hita mengadupi. Bagaimana kita bergumul di tengah-tengah penderitaan itu. Bagaimana kita bergumul di tengah-tengah ni hasusani. Bagaimana kita bergumul di tengah-tengah ni saluhun na masa di bagasap Parngulunon. Aku masih jodoh dokon. Martuham maho nakpe di bagasap Parsahitom. Martuham maho nakpe di bagasan sedang kesaksesan sunari. Martuham maho nakpe di bagasan pergumulan nama seborak di bagasan tikion. Jala martuham maho nakpe di tonga-tonganya kapakirimon don nani hiripo dak pas di bagasan Parngulumu ale martuham maho. Asa unang merdosa hodisi. Tawai masih ada contoh nanuaing. Kita akka suami istri. Au sinukun nuaing buru berbalik akka pangatusio pemahaman. Hira-hira idia ma utabu dipakilala hoko holong niamata mang nainata di waktu mardonga-donga do manang nungadung jadi. Jujur bima johita kan. Ayang gutiki mardonga-donga sahira malaikat do. Mudah mengerti, mudah mengampuni, mudah memaafkan. Itu kan? Alah. Itu fakta dong jadi.
Saya ni pakulingan, ulo si patar niat to iba. Ulo do hohom siya manugot sa hatu botari. Alay hira-hira, wasay ko di palawasi. Alay di sima hatan itu hata, idik kita jala pamaso-maso ni, boha, holong doroham tu ibana, jala setia ho tu ibana, nakpedi sada tiki di arsahi roham, ahamalusta. Ulo, saya dipargogoi, Tuhani. Bedi adok kurana berkeluarga, siya memulai satu na mengakhiri aman-aman terus. Au madok cecok dan cocok. Itu nama asa. Tapi apakah kita harus menjadikan persoalan itu menjadi masalah dan untuk membuat kita untuk berpisah? Jawabannya tidak. Tak perlu. Alai martuham maho nak pedi berkoa mata nasongon na manigay roham. Jala martuham maho nak pei nata songon na manggugay roham. Ang groho portibiodo yakinkan gak bisa kita. Alani di bagasa tikio tabereng majo di bagasa trupugon bohado sa sitong na halak na porsea laho menyelesaikan saluhud na masalah do taka pergumulan na masa di bagasan perngulon na ima tabereng nani hati dakon ni si Raja Daud manang perpesalme didok di bagasa tikion di patorang imana ketika dia sudah masuk ke usia lansia. Itu, lansia. Ngauro naknya mulungay lansia ba unggurang no masih pikiran. Alay ko bersahabat na sida doho taka hahurangan. Itu. Dada hola ni parukilon ni si Daud alay didok do pe di bagasa tikion namia do ibana di tonga-tonga ni akapar jahat. Di tonga-tonga niya kapargedu. Umbara na taado pinuay nga te. Itonga-tonga ni Portibion. Hira-hira budo apala na jonok tuhita pangalahona perjahat. Budo. Bui. Budo hira-hira na apala jonok tuhita gabi pargeduk. Pergabus. Pangototoi, boy, fakta itu sekarang kita lihat. Apalagi di tengah-tengah nih zaman modern nuaing. HPO penuaing dak kolam memperlancar komunikasi pion, alai memperlancar dosa penuaing ngabuyon. Ayo ngadi dia hamu amang ningon. Ima ngadi dalan. Saya pinai ima ati dalan di bana. Kenapa enggak jujur? Kami masih di rumah. Om menuaing natadupi di tonga-tonga ni hasianganon, di tonga-tonga ni perengulunon. Jalanamiak kita di tonga-tonga ni akapar jahat, jalanamiak kita di tonga-tonga ni akapar geduk, di tonga-tonga ni hasianganon, bui manggugai hasonangatta, bui manggugai pikirata, bui manggugai dame na arong dihita. Alai justru di tonga-tonga ni situasi dot kondisi nasongoni, rodo si Raja Daud mabahin sada keputusan, mabahin sada haporseaon. Nah begitu tegas, jala luar biasa, di doki bana, Jahoba do partano batoan, jala Jahoba do haporusaku. Nakingan di dok ede ni Naomi ramulok salah nakim mangareka mate. Miad di homa au nang di tiki sonang nang doho di tiki marsak murah do madokonon murah jala murah do mangedehonon murah tabu na kinede alai persoalan na mulo tadok majon waing nakingan miado mia maho Tuhan di tikiau susah do di tikiau sonang. Secara logika kan nama be alai hapor siot tabu tulu tabulah honi. Marsa do hamu noaing Naomi
Nak pole terpabuas sunari, popoi bagas rohamati. Jela romo senakian edeni ina parari Kamis, tukido rohaku alani, sedang bergumul manuek parari Kamis ina rohaku. Kan ngomula tuki kan, tersong sidau manuengon, susah doa Tuhan waeng di bagasang ngulukon. Nunga matua au, hapeng dia kana humaliaku pe, akka pergabus, akka pangautotoi, akka penipu, akka perjahat, akka begal di mana istilah sunare deh. Saya lomo situ tu ibana, jela humasusa ibana. Alai di tonga-tonga ni saluhu. Nah, satu hal yang paling luar biasa kita lihat dari si Daud adalah sasitonga raja do ibana kan. Tentara do tentarana. Polisi do polisina. Pengadilan do pengadilanna. Ibana raja. Hira-hira dang bui nuangi arah hono di mana hal tinggal oke, angkat senjata bro. Bisa diangkat, angkat. Bui do. Harta oke. Kepemilikan oke. Alai macai takas do di mana di son, ternyata hal-hal nasongoni tidak bisa mengatasi pergumulannya di masa tuanya dan juga dalam menghadapi orang fasik dan juga orang lalim, orang jahat tidak bisa. Tang bui inna sidau. Alaya hamedoko ni mana di tonga-tonga ni situasi jauh bado partano batu aku jala haporusaku luar biasa ya. Iya. Adong hias ada kasus sutangani hami. Ini kasus suami istri. Baru tahun yang lalu. Nah sidang ngasah satu pengadilan untuk bercerai. Ternyata di pengadilan ini hebat ya, ada istilah mediasi. Mulak maju hamu, merdengga-dengga maju hamu, Arya beta putus coninna. Roma tuja buah haum. Naung estulun ning maju, nah hampir pada udawon. Jadi dipikir aku, buano abeno pada muhojol ma naung songonon. Satu pengadilan, tinggal ketu nama, alai lejo kesempatan mediasi. Merdengga-dengga maju hamuinna. Roma tujabu, udok masongonon. Ai mulu sinukun amat tahun, sitong di bana. Mulu sinukun ikon inat tahun, sitong di bana. Jiwa semerdo munasituk tunasitong sega. Itu kan? Alai husukum maperjolo amat tai jala husuru inangok keluar. Cukup-cukup kumat say singkat-singkat do tibana amang niku. Apa mangin na so nanangit atong yelusiaw bago guma amang niku. Itu. Sata songkot kamu nang merodok kamu dah hido sukum memana amang adong dope balgani holongmu tuinata nasa balgani boras niku. Boras niku. Sohobo to biamang. Na juga lah inat tahun on. Kenapa baru sekarang kau tahu jogal? Awalnya lembek-lembek ya niku. Lunak-lunak ya niku. Na usuk kujo, aung dope balgani holongmu tuinat tahun nang sa balgani boras niku. Boto hamu do halus ni mana? Ai, memang aung do piamang. Ai cinta pertamaku di ini mana musa tu au? Jak nyon neraku. Cinta pertamaku do ini mana? Jadi huruf matuho. Boy do pe tababal gaborasi. Boy carana talopa. Kan mengembang doi. Sampai buru piniku mengembang niku. Jadi ulu do pe ho tababal gaborasi niku. Ola mang. Atong kalau remaja ho jo winang niku.
Bejo mana madabay nangon, hey! Ini mana bejo. Tadun yan, ini tertemu begio kan on, hey! Ini, enak pas oni mau lihat ya mak. Roma ina taon, wow. Usukum ma inang niku. Adong dupi balgani holong mutua mata na sa balgani monis niku. Tadam lo monis teh. Tadam do. Mulangi tadam nga keliwata kamatong da. Ima monis kan. May dokon imana sa sitong namang lubi siani holok kutu ibana. Nga tolu da dana kutubuhon. Nagabi galing nami. Dua bawa sadaboru. Ini mana? Ciba sa ulo ho, sirang niku. Ya iya lamang. Ditekan mertua. Ditekan hahadoli. Ditekan akang boru. Sudah manganekan. Dang adong na mga penyaw ng gopala sada. Bajadi dok ko sirang. Bajaya habi dok ko biyama. Okay ma? Jehu dok ko ma. Ulu do hamu. Ulu do ho. Tababalagaw mo ni son niku. Bo cara namangin na. Talo pa gabi bubur ka bagi membang duniku. Olo inna. Atong juma mata niku. Juma anggo inatay pa dipanggil pendeta mantap ya. Memang ilas ni roha mereka kay ibu-ibuon. Anggo nakpengamurukit wa mata alenggo panggilan itu kira kon hey pa bapak niya itu tayo kan alenggo kamatahon hey ina roha masipata. Jadi dung sana sida di konsistorion urok kema supaya hadap kiri, hadap kanan. Untuk apa mang? Udahlah, hadap kanan kiri. Jalang maju ibana niku, jalang mana sida. Bereng imana niku. Masih bereng kalah usuk kuma amat tahun. Ahado na pala perjulu sehali mabaiko tertarik tu inangon niku. Alis matanay inna. Wis. Ido alis matanay. Ini mana? Di sini dope alis matanay? Di sini. Moru doniku daw. Baji bahasa tinggal hono mu mana? Usuk kumuseng inat tahun. Harum mabeko perjulu sehali tertarik tu. Tu amat tahun niku. Hidungnya manginna. Di sini dope igungne niku. Besi harateman iku. Nanay kudokon di bagasa tikion, di hamuna amanami dan nami, bisa-bisa aja ada persoalan di tengah-tengah keluarga, tapi jangan sampai perceraian nih. Jadi kalau dia kena sida isi pe holong nai, martangi yang mahami, mulak mahamuniku. Olak ni doa mangin na, bejo, olak ni majo, sugu mamuseng niku. Lawan sida mulak, marsugu nairo. Biareng mah lagi mersugo nero nga sa mobil be. Anggo parjulot tong inatay mo mobil na, amatay mobil na. Aleo suning asa mobil laki. Jalo biareng inatay tong ya sising apas biareng kas na kompak. Joro na sida meseran yeniku is amang ini in. Nga mesera be kan? Wajari mana sida di si jehudok ma tuna sida. Tidak pernah kamu dapat mengasihi istrimu ataupun suamimu jika kau hidup di luar daripada Tuhan. Tang bunuh nih. Jadi molo hurang pia mata, atinang da, unang pola be sa dok be, nasipi, unang nimmu be. Alay dok ma, pargugoy mau Tuhan, mangarupi ama-ama nasasadaon, nimmu ma. Unang atong, to manalay ko suruhat, bahaya doi, bahaya. Jala tua kamata perupani mulu jugul hiya penata gabi broban waing mana jugul dokma Tuhan pargugui maau mangarupi ina-ina nasasadaon nimmu ma so tung laho tinatanasing curhat bahaya mardahal tataping gimbalahan menyelesaikan perkara dengan iman kepada Tuhan jawabannya pasti yang terbaik. Amin. Amin. Ido didok si Raja Daud di bagasa tikion Jahoba do partano batuan jala ha porusan ninne mana lahu mengadupi saluna aka ha mauloni.
Alani di bagasan tikio di hamuna amanami do tinanami songo dia do cara laho mangadopi hamaolon manak parsorio di bagasan haporseaon di bagasan ngolutaon. Karena sudah itu persoalan kan? Tahu memiliki persoalan kita sudah itu. Tapi bagaimana kita di dalam iman untuk dapat menghadapi pergumulan itu, menghadapi persoalan itu dengan iman kepada Allah di dalam Yesus Kristus. Yesus madok, oh hamuna loja jalana sorat Roma hamu asahu pasonang todimu. Alani bahasa pula itu kosi Raja Daud di masa hatuaon nate do di tonga-tonga ni perjahati do pergeduki Jehovah do partano batu aku jala haporusaku alusna bahwa orang percaya begitu berharga dan istimewa di hadapan Tuhan. Alani do ini kutsi Daud, Jehovah do partano batu aku, jala apa rusak. Alani di dokmar tu ita di bagasa tikion, asa patar di hita, huaso dohot gogo ni debata, ditiki na mga dopia kahamaolon, di perdalanan ningoluon, idokma di bagasan tikion, songon na pinatupa ni si parpesalmen manang si Daud, idok ibana, debatado haporusakku. Debatado haporusaku. Au hiadu sada lau mangadupi sada urusan majo. Ngatung bingung kia nau baru sasitong na menyelesaikan neraku. Aida ngaung nahu tadda. Ale di tonga-tonga ni pergumulan ni, di tonga-tonga ni nagurang jol masoni humaliang. Ang mama dapat tonaw, ayah hasil urusan niya mangin na. Apa yang tak kutada memangi, alani hari birang umur jamitanin na. Aku songono baniku, beta mau, buam mau memoonin na. Dengan yakin au majalo buam memoon, wow, 10 menit selesai na urusi, 10 menit, memoni jol madupida. Idok sidau madison mulu tabain haporusat tade bata di tonga-tonga ni hamaoloni di tonga-tonga ni parkuloni di tonga-tonga ni haporsoni di dok ma di bagasat tikion ali Tuhan palua maau unang loa sau murak unang loa sau maila ai hodo haporusaku amin. Menyelesaikan persoalan tanpa mendatangkan masalah. Mulu dipinggadai kan di songoni menyelesaikan masalah tanpa bersidang ke pinggadai bu songoni. Oh tuhatai nama no pahita, nama jauh hita, nama paujako kita. Alai baim matuhani nagabe haporusam. Baru na padua homuseng idok di bagasa tikion. Baik debata gabe pakirimon dohot pangusadiam. Baik debata gabe pakirimmu dohot gabe pangusadiammu. Jala umma kesaksian iman hidup daripada si Daud. Medokoni mana? Hodo Tuhan pakirimoku siam mulai bortianau. Tapayah kojo. Ima pengakuan ni mana? Siap mulai bortianau ni mana? Sahat tuna harua rau siap butuhan ni dainang hodo pangusad diaku ni mana? Bunga luar biasa haporsion si Daud nate. Semulai bortian. Ibatin nate haporsion ni siap mulai bortian. Tidak ngernger be haporsion ni mana? Jika kana ditikiarok kamauloni haporsuoni parsorioni di bagasa pangulonna dang idok ni mana amango inong asi majoro hamdiao amago yopung asi major dang benne mana to alero ibana tuadu panni di bata jadi kayak
amang inang lansia teh. Dia manobuah samurat rematik. Doh tak kena asing di si. Napolokon amang oya mong buah dua ni unang. Dang bui mangalusi biya mong iya ngalau udah uno ni kan. Alai Roma ho tu Tuhani. Ho do Tuhan pakirimoko. Ho do Tuhan pangusadiaku. Pargugui maau di rematikon. Pargugui maau di hagaliokon. Ai ho na bui patupai. Medok si. Monang may mana. Jala hitape di Bagasan Tikion, saya mau mengatakan pada saat ini, bertuhanlah kita biarpun sedang menghadapi masalah, bertuhanlah kita biarpun sedang ada kehidupan kita yang belum tercapai, bertuhanlah kita biarpun kita sedang sukses atau sedang mengalami segala-galanya di tengah-tengah kehidupan ini. Dia mahasiswa. Mulu songon namaul penuaeng skripsi mi selesai hoko pajupa kodo dosenmu dohono kodo di bahasa Tikion martuham maho di sida. Menang pola burai dosen mi. Nah itu dah. Ate buan wae kita masih ada yang jomblo ngaliling di paima-ima martuham maho. Dogma Tuhan akan memberikan. Unak pula sukung gurak-gurak di tanganmu. Dangar dong isino nih. Alai sukum mah. Manang nasidak kita noeng gontok-gontokan suami istri, manang dohot yanakon, katakanlah di Bagasan Tikion, martuham mahita di tonga-tonga nih akan gontok-gontokan nih. Amin. Amin. Ima dipanggil Tuhita. Jaita hati dakom madisude perdalanan ningoluta siatikio sahatu arina nengro songon pengakuan ni si Raja Daud nama dok Jehovah do partano batu aku jala haporusakku. Ngabe? Itu. Isi monang mahita. Margugu mahita. Jala kita akan melihat masa depan yang sungguh luar biasa. Dang Marcella behita. Bu tahu Marcella? Marsak selalu. Dangbe. Ayun maingon berhasil pe marsak. Susah pe marsak. Marcella. Jadi dangarok Kristen na Marcella. Tapi Kristen adalah menjadi pemenang karena memiliki pengharapan, pangusadean, ima debata di Bagasan Yesus Kristus setikion sahatu arina nengro. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata di Bagasan Yesus Kristus Tuhan doto di porbadia ima dinauk sorak ko Tuhan di tonga-tonga ni farsauran di huriam di Bagasan Tikion marhite-hite hatam Tuhan naung majo jala paingotok kami Tuhan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut Tuhan nama say godang akahamaolo dohot parsorion dohot akatantangan nahwa dopihami Tuhan saluhutna alai di Bagasan Tikion Tuhan nunga di paingot jala di jauh hatami Tuhan hami asa manoktok kami Tuhan mabahen bahwa debatado partano batuan jala haporusan nami di saluhutna aka pergumulan dohot hamaulon da horupi hami di Bagasan Tikion asa gabi si parmonang mahami Tuhan songo si Raja Daud di Bagasan parangulonna asima roham Tuhan pasu-pasuhom mahatam di Bagasan Tikion di Bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita. Kaihan madlihami o Jesus asimim asatong munang hami diasimusui Kaihan Tuhan nami hatam dihamidi asa mertua kami nuai
Wata ni debata paborohatita lau pasaton pelean tuadopan ni debata imasian Matius sonom ayat 3:4 songonom malidok asa juppa di lehon ho asi-asi unang mapola di boto tangammu si habirang na nilehon ni tangammu siamon asa buni aka asi ni roham jadi baloson ni amangmu na marnida dinabuni mai tuho. Amin tapasahat ma peliatta. Jongjong Mahita. Pasahat ma peleanon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison hupasahatami do pilihan hamoleton nami tuho. Saijalo ma pilihan namion asima roham pasu-pasu mai asa gabe dalan laho memuji pasangapoko bahen mangulunami gabe pilihan na hobar tulomoni roham jala leom mai tuhami ganup mersada-sada asa huidahami harajommu di tonga-tonga ni saluhutna dohot hadamiommu di sadok
portibion. Asima roham ali Tuhan, mauliate ma di pasaha rohanami Tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sudehu pasaha Tuho, ai hona puna sahian, toto ngawar guru Tuho, ai ho ale Jesus sihoko sudina nakuna awon, ai ho ale Jesus sihoko sudina ai kuna awon. Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon madihami sadarion, lehon madihami sadarion, hanguluan, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho lona puna karajaon, rohot hagogon, rodi hasapon, salelengni lelengna. Mulak mahamu di bagasa dame, jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu. Jala di pasaurhom madamena tutodi munabi. Amin. Amen. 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 Shalom.